Abri? Bon nochi rumannan. Kiko telefon? Aha, bo ta trese pa mi na kas? Ah, Dios ta ok, bon, bai berdad? numa. Kuantu di Bai nos dia. ta kontentu Bomo. pa e momento ku nos por a pasa huntu studiando profesia profundo? Kuantu por sa? Sende ke no wak rato. E ta hopi bon. Mi ta gusta mira e tipo di estudionan aki. Oke, awenochi mi ke hiba bo den un algu ku lo shòk mi hopi di tur e añanan ku mi ta adventista, tabatin un konsepto ku mi tabatin hopi robes. Mi como bin descubri awoki numa makina bo no mi ta riba gusta studia bo mes sa bo studia ma mi descubri algo hopi importante den buki di Cetro Gente pagina 294 Profecia cuanto bo sa ta kere den profecia Ami ta kere, mi ta un fuerte keredor den su profecia. Pa ami, pa ami, te mesun spiritu ku a revelá Pedro, Juan i e profetanan, e mes a revelá e bèrdatnan ku nos por haña den es profecia. 294 bisa bo, No nesesariamente un hende mester skohe deliberadamente pa bai pa kai bou di poder di diabel pa diabel posee di dje. Semper mi a kere maña mi kopi kasonan di di por ehempel hendenan endemoniá. Anto ora mi puntra nan ki nan a hasi, pasobra semper mi kaba, mi ta puntra bo kiko bo a hasi, dikon bo yega nan? Anto e ora ei tin bela hopi ta bisa mi, tal tal kon a hasi, kon bo yega nan. Pero e ta bisa, no nesesariamente. Tene ke ta bisa. Si nos descuida berdadnan presente. Atende, berdadnan presente, ok? E ta bisa si nos no coopera cu agentenan celestial, diablo lo haci nos curason su morada. Imagina bo. Keme bo ta mira i m'a bini e konklushon awor dikon den nos tempu, e tempu ku bo bisa manera nos ta mira e profesianan ki kumpli, gran mayoria parti di hende, anto tussen haakjes, hende religioso, ta bou di poder di diabel. Bo ta magina? Anto e ora ei ta bon pa nos sa e ora ei kua ta e kondishon den nos tempu ku hopi religion, mi ta bisa bo kos, hopi religion eigenlijk ta un sistema di adorá diabel fini. Hopi religion. Laga mi duna bo ehempel. Mi ta gusta usa ehempel ku bo konosé. Bo ta kòrda hopi be e fariseonan ta ta diskutiendo ku Hesus, si òf no? Anto hopi nan ta di Beibel. Nan a kohe Beibel bisa Hesus, nan a yega asina leu, nan a yega asina leu ku nan di ku Hesus, Nos si no a nase den adulterio. Ke bo ta kere nan ta bisando Hesus asina? Su nansementu maravioso, eh? Kòrda bon? Oke. Tende ke ta bisa aki, Hesus por a kura e e hòmber endemoniá, pero e no por a kura e fariseonan. Nan tabata mas endemoniá ku e hòmber di Gadara. Pero ta shòk bo pasobra ku un Beibel den bo man, bo por ta endemoniá. Anto esei si a shòk mi. Anto, e ta yuba bo na e punto, ta bon pa bo sa, wak, Ora, ora, ora ta splika kos aki, mi a komprendé bon bon si. Bo aki. Kua spiritu ta ta dirigí e fariseonan ora nan ta diskutí ku Hesus? Spiritu Santu? No. Ke mehor di si no ta Spiritu Santu, kua spiritu ora ei? Bo mira e punto? Awor, mi ta puntra un pregunta. Mi ta puntra un pregunta. Bo sa ku den fin tempu awoki tin hopi di nos ku lo bai kai fe. Bo sa dikon? Pasobra nos ta kere su profesia. Anto mi ta puntra bo, kua spiritu ta dirigí abo òf ami pa nos no kere su profesia? Spiritu Santu? No, absoluut. Bo mira punto? Ke men si bo no ta kere su profesia, bo ta den un peligro hopi grandi. Hopi, hopi grandi. Pasobra spiritu di profesia ta loke a trese hasi nos loke nos ta awe. Iglesia Adventista. Un iglesia profétiko ku Dios a saka for e paganonan. Dun'é e bèrdatnan ku ni e hudiunan ta tin asina aki. Bo mira punto? Ke meta nifiká e ora ei? Wak pa bo ta firme pará den bo fundeshi, Anthony Polonius. Wak pa bo ta firme pará den bo fundeshi. Nos a yega puntonan hopi difísil. Mi tabata kontra nan poko dia ku un ruman a pidi mi. E di ku mi ku mi por ban seka un pastor kuné. Pasobra e pastor aki, e pastor aki ke papia ku un adventista. Awor bo sa ami no ta kere kuné masha. Mi ta kere mas bien ku e pastor ta buska moda di gana e ruman. Ok mi di kuné mi ta ninga di bai anyhow e ta persistí mi a disidi bai mi a disidi bai ora mi a yega e pastor un homber bin for Africa bon predicador ora ta ora ta predica e nan ta e nan ta cologa na su lip bo sa con na Kòrsou ta biba aki na Kòrsou ora mi a yega el a cuminsa combersa. No gusta como son sa anyhow. So tin mi ta sinti un ko. Despues el a come anyhow, el a yega un caminda, el a bisa un ko, mi ta acorda ke el a bisa mi di, ah, e di esaki aki, mi tin mas confiansa cu un hende, si un hende morto lanta bin bisa mi algu ku den Beibel. Mi kere baku e awa. Boso mira e ta spontan. Baku e awa. Mi kere ta asina Eva a nek. El a bula lanta, omo kere ta skucha. E di ku mi, bo ta sali for di mi kantor. Mi di kene, bo kere, bo ta kere. Mi di kene, bo a bin for un pais por ta totalitario. Ku e tin derechi, mi ta laga bo bin saka mi den mi pais aki den dis pasobra bo bisa bo tal kon. Anyhow, despues la kalma su mes si. Pero wak aki. Spiritu oficial ta bisa bo, si nos no ta kere, esei a pasa ku e religionnan, si si nos no ta kere bèrdatnan klave, por ehèmpel manera over di djasabra ku djadomingo, Lo no dura ku e otro historianan lo bira fábula. Lo no dura ta bisa. I einan nos ta awe den religion i tambe den nos kasnan. Nos ta yegando na final dje historia dje mundu aki, rumannan. Anto nos mester ta hopi, hopi, hopi sabí. Mi ta bisa bo un sita, mi ta bisa bo algo. Mi ta un fuerte keredor di Beibel, ha. No, no bai bisa bo sierto kai fe aki. Den tempu di fin, nos mester ta mas dirigí pa Spiritu Santu ku pa dirigí dor di Beibel. Bo ta kere goy? Ok. Mi ke pa bo komprendé mi malu. Mi ke pa mi komprendé mi malu. Diabel tin un strategia ku bo ta haña den buki Revelashon diestres, ku den tempu di fin e lo laga kandela baha for e shelu. Ora e kandela ei baha. Riba ken bo ta pensa? Riba Elias. Pero Spiritu Santu ku bisa bo no ento no buig pa esaki. Esaki si no. Pasobra wak, diabel ta men ta Bijbel bo ta kere den dje? Bo mi ta duna un señal di Bijbel awor. Den e tempu di fin pa wak kiko bo ta bai hasi. I si den kaso ei bo buig, no kere ku bo por buig einan inosentemente despues keda den poder di Dios. Bo no ta bai keda asina. Spiritu Santu tin ku bisa bo ku esei si no. Revelacion 17 ta bisa bo to. 17 ta bisa bo e lo hasi milager asina grandi ku e lo laga kandela baha for e shelu dilanti dje hendenan. Bo wak e punto? Ke men, bo ta kere den Bijbel si of no? Kual nos kere den Bijbel? Nos tur. Pero tin bia den tempo, bo den tempo fin, bo mester sa algu mas ku Bijbel so. Anto kua aplikashon bo ta bai duna e ora ei? Interesante. Anto laga mi bisa bo, e sabiduria bo ta haña solamente e hendenan ku sakrifiká anochi den vigilia lo haña sabiduria. Amen òf no? Wak, den ora den pèrtá, mi rumannan. Ora, ora, ora pasobra bo por ta drumí awoki òf no? Pero bo t'ei. Anto ta e un momento Dios ta revela bo. Bijbel bisa e berdad, mi bisa awe nunca mi bisa nun hende, pasobra mi ta keda den Bijbel. E cuenta cu cu bo mester mas dirigi, Spiritu Santo bisa cu bo mester mas dirigi pa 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 Spiritu Santo cu pa Bijbel, pasobra diabel ta bay imita Bijbel. Bo wak e punto? E ta bay imita Bijbel. Anto abo ta wak diabel riba kico la cu e escribanan e fariseonan? Cu Bijbel la cu e nan. Anto te mi hermano bai ta bisa, Bo por a senta den sèto ku mi a paga na 294. E ta bisa bo, bai abou. E ta bisa bo, nan no por a kere, paso diablo a usa un spiritu fini. Ke men, e no usa brueria. E no usa brueria, paso e por usa brueria i gana e hudiunan, pero e usa un spiritu ku nan no ta kere ku ta spiritu di diabel. Pero e ta tin nan dominá asina tantu ku Kristu no por a salba nan. Ta p'esei Hesus di ku nan, Final di kuenta ora el a terminá su mensahe di ku nan, Jerusalèm ku ta piedra e profetanan, kuantu bia mi ta kier a skapa boso manera un galiña ta skapa su puhitonan, pero pero kiko boso ta ke? Boso kas lo keda pa su pa su kuenta i Israel su kas a keda pa su kuenta òf no? Wèl, no wak Israel awe. Pasobra pa grasia Dios a laga e pueblo aki keda pa mundu konosé ku ta tin un pueblo ku ta warda Dios su mandamentunan. Si no ta pa esei, Israel ta destruí mas tempu. Dikon Dios ta protegá Israel? Pasobra Diabel tin rabia kontra Israel. Boso ta e úniko pueblo ku ta karga e desiño di Dios riba mundu. Wak, bisa mi, kua Otro pueblo a a pasa einan. Bisa mi un versíkulo den Beibel kaminda Dios ta dirigí papiando di su aliansa ku e paganonan. No, hudiunan. Dikon? Pasobra ta nan ta e pueblo. Ta p'esei anto diabel ta odia nan. Wak, diabel tin vengansa riba nan pasobra nan na e diabel. Si no tabata pa nan, Henter e mundu aki lo ta ta bou diabel. Mi ta bisa otro berdad. Bo ta sa ku no ta pa adventistanan awe henter e mundu lo ta bou diabel? E bon santo. Te pueblo aki tin Dios wantá te ainda ke no destruí mundu. Pasobra e tin un berdad ku ora e predika e almanan ta salba. E otro e otro religionnan nan ta meskó ku ku Babilonia. E ta yama nan Babilonia ta e ta yama mama dje muhénan di mal bida. Bo konosé e versíkulo ku ta haña hopi den den e buki da buki di Revelashon. Rumannan nos yega na fin tempu i tin bèrdatnan klave ku mi tin ku bisa bo awe nochi. Manera mi a bisa bo kaba manera mi a bisa bo kaba e ta bisa 294 den. Deseado la gente pa un hende kai bou di dominio di Satanas no nesesariamente e tin ku skohe deliberadamente. Si e deskuidá, e ta bisa, di uni su mes ku Dios. Su Reino. Ki ta Dios su Reino? Ki Dios su Reino? Dios su iglesia. Si e hende descuida pa uni su mes cu Dios su Reino, si e no ta coopera cu agentenan divino, tin agentenan divino tras di cortina cu ta purba cu ta purba haña bo den e caminda corecto. Si bo keda rebeldia bo no por scapa. Esei a pasa Saul. Bo ta kòrda Dios a manda un mensahe p'e kaminda Dios a manda bis'el ku rebeldia ta piká meskos ku brueria? Akinan bo ta mira bèrdat. Bo mira e e iglesianan bo a tende hopi dje iglesianan ei, bèrdat? Bo a tende Sandy papia di nan. Wak e iglesianan otro, kiko ta nan problema? Wak ora. Bo inkonsientemente bo ta adorá di Dios, Dios ta kulpa bo. Oye, Dios ta kulpa bo. Pero ora bo konosé bèrdatnan ku nos ta prediká aki, i si bo keda adorá riba djadumingu, e ora Dios ta yam'é rebeldia. Anto Beibel ta bisa bo, rebeldia ta piká meskos ku brueria. Awor, no tin nada straño ku spiritu malu a drenta Saul, òf no? Nos konosé e historia, tòg? Spiritu mal ta ta tormentá Saul ku nan mester a bini David pa desap'é. Ke men esei ta pasando ku mundu kristian awoki. Anto si abo no kuida, si nos no kuida, nos ta bai nos den mesun problema. Nos ta yegando na un punto aki, nos ta yegando awoki den un punto, bo sa kasi nunka no bai pa yuda un hende ku ta ta adventista ku spiritu mal a drenta nan, drent'é. Nunka. No mi a no mi a. Pero mi ta bay nan si. Pasobra si nos descuida berdad tan importante manera ta bisa, descuida di uni nos mes cu Dios su Reino, ke men si bo no ta kere den spiritu di profecia, ba ba scapa un par di dia so. Si nos ta no ta koperá ku agentenan divino, angelnan ku ta purba yuda bo pa bo no bai kaminda robes. Si no sosodé asina, ta bisa, e kurason dje persona lo bira diabel su morada, kaminda e ta biba. I sho nan wak mi ke pa bo ta pa awor ki bo ta bo ta lantá. Bo sa kuantu mucha den e dianan aki Ku maña mi ta bishitá pasobra nan ta endemoniá? Hopi. Kiko ta pasando ku nos muchunan? Ki ta pasando? E bareranan a wòrdu kibrá. Ántes bo ta mester bo ta tin barera ku bo ta ku kibra nan tur e diabel por logra. Pero awoki no ta mester barera nei mas. Nan ta kibrá. Mucha skol. Mucha skol, mucha inosente. M'a bai sek un kas di un mucha poko die, e mama ta konta un par di kiko ta hasi. Mi di e mama, e mucha ki e no tin diabel den dje ainda si, pero e ta bezig. E tin un ser ku e ta bezig ta sigui. Tin un ser ku ta siguié, e ta òf e ta sigui e ser. Anto e muchachito ta reservá tur kuminda pa e ser ei. Mi bini hende diabel den dje ainda si, pero entre dura. Ke men wak, si no, si bo ta, si bo, si nos ta demasiado inosente den nos tempu, nos ta bini nos ku diabel den bo kas. Einan nos ta yegando. Pasobra no lubida, e echo mas final di historia di e mundu aki ta bon pa nos ta na altura promé ku Kristu bin. Dios lo permití e mundu aki kai kompletamente bou diabel. Bo sa dikon? Pasobra hende a deleitá di skucha diabel. Ora Dios a duna nos un, bo sa, ègt hende, nos hasi un fout hopi grandi. Wak, Dios a krea nos mundu perfekto, entreg'é den man di hende. Hende a disidí ku e no ke un mundu perfekto, e ke un mundu ku bon i malu den. Obligando Dios yega asina leu ku e outor di bida mester a pone. Ku tin morto, pasobra ta tin morto. Si boso peka, si boso kome, boso lo muri. Si boso no kome, boso no ta muri, ta tin morto. Pero nan a obliga Dios pa pone un manera ku ora nan yega tal grado, ta bin morto. Un kos hopi erg, of no? Bo ta den erg? Hopi pisa e kos ei. Nos a obliga Dios hasi e kos ei. E mundu aki ta e uniko ku ta einan awoki. E otro mundunan ku no kai, ke nan no tin e historia aki ku nos konosé. I ta e esei ta e úniko kousa ku diabel ta ei te ainda, si no Dios por a destruí diabel masha tempu. Si no ta pa e mundu aki ku lo skohe e direkshon ei, Dios por a destruí diabel masha tempu. Ta p'esei Dios ta bai permití e mundu aki Eksperensiá kiko ta nifiká ora bo skohe pa diabel. I nos ta mira gran parti dje kaba. Mira ki ISIS ta hasi, òf no? Bo mira ku bo por pega un bòm na bo kurpa, shonnan. Bai den un supermerkado, bo no ta wòri ku bo mama mes por di tin. Bo ta detoná e koi, bo ta muri, anto bo ta mata un kuarenta hende. Ki koita? Unde koita? Ta ki siensia koi? Hermano moe ta mi siensia diabel ta bisa hende na endemoniá lo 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 kita bida di masha hopi. Ki siensia diabel koita? Hesus di nan lo mata boso keriendo ku nan ta hasi Dios un fabor. I nan no sta mi rumannan. Awor mi mi pregunta ta ki protekshon bo tin? Bo tin protekshon? Ami ke protekshon òf no abo? Kon bo laga? Ami ke protekshon. Si mundu aki ta un úniko ku bo por lansa bo mes pa loke den. Laga nos kon un versíkulo hopi importante. Revelashon dieseis. E ta bisa, Versículo 12, E di seis angel a supla su su skalchi, el a tira su basha skalchi den e riu Eufrates, e awa a seka pa hasi kaminda liber pa e reinan ku ta bin for oriente. E ora ei mi a mira tres spiritu impuru ku parse sapu. Nan a sali fo'i boka dje bestia, fo'i boka dje profeta falsu, sí, nan a sali fo'i boka dje bestia, fo'i boka dje dragon na promé lugá, profeta falsu i fo'i boka dje bestia. Tabata spiritunan di e diabelnan ku ta hasi milager. Nan ta bai serka e reinan den henter mundu pa reuní nan pa e bataya di e gran dia di Dios Todopoderoso. Versíkulo dieseis, E tres spiritunan a reuní e reinan na e lugá ku na hebreo yama Armagedon. Esei ta sosodiendo hopi tras di kortina. Anto, si tin un profesia asina kardinal importante sosodiendo, Kon ami ku bo mester ta biba awoki? Hopi bes nos ta papia di akontesimentunan, pero kon nos mester ta awor? Kon nos mester ta? Mi rumannan, bo no por ta na soño. Bo no por ta na soño. Ta p'esei wak, na promé lugá e spiritunan ta influensiá e religionnan, e bestia, e dragon, e dragon, e spiritu sali for dje dragon, ei no ta diabel. E dragon ta e siñansanan di oriente, manera e siñansanan ku e hindunan tin anto ku e chinesnan tin. Bo nan ta usa dragon hopi? Bo ripará? Anto e siñansanan manera yoga, medishon transendental, numero. E siñansanan aki ta spiritismo shonnan. E ko ku bo ta kere ta e ko ku bo ta kere ku ta ku ta ku ta terapia ta spiritismo shonnan. Un famoso dòkter akinan un señora a bai dòkter e señora a sali un señora cristian e señora a sali el a lubida su tas. Ora el a bin bek ku e dòkter tin un pousa, el a haña e dòkter den e kren, bo sa e kren rondó ku bela anto ku e e e e krus, krus no, kon nan ta? E strea di sinku punta di diabel aki na Kòrsou. Mi ta menshona nòmber di Dòkter, mi no ta den e negoshi pa daña su nòmber, pero abo ta bai ku nan, bai nan. Akupuntura, yin ku yang, e anguanan di yin ku yang, unu ta spiritu bon, spiritu malu. Wak ta ki nos ta pensa ku neshonan? Aba ke bai akupuntura? Tin hopi no ta bai. Dios kapa bo. Yin ku yang ta spiritu bon ku spiritu mal. No ta wak ta spiritu bon, pero spiritu bon nan no klas ne. Tur dot spiritu malu. Pero el a kura bo. Ay no. El a bisa nos ta biba den un mundu, e persona ta bisa nos biba den un mundu diabóliko. Nan ta su versikulo importante pa bo. Revelashon diesshete. No, diesocho, sorry. E ta papia di Babilonia. Versíkulo seis, Pa medio di bo brueria bo a gaña tur pueblo. Bo sa ta ken ta papiando aki nan dje? Roma. I el a gaña, ta tende ke e ta yama e koko nos ke men religion ei? E ta yama e religion. Bijbel ta yama e brueria. Bo tabata sa ora e pastor ta kana ku e esensia ei ora e ta sensi un morto, bo ta sa ku ta brueria, Junan. Brueria. Awor bo sa kita nos problema? Bo sa Dios a yuda mi hopi bon. Nan mi splika bo ku mi ta katoliko, dia mi a bira mi tin bintisingu aña. Bo sa bintisingu aña mi bira bira katoliko, a bira adventista sorry. Bo sa ku foi chikitu mi no ta gusta mes e kuente bai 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 ocho dia. Mi no ta gusta kui. Mi ta sinti spiritu malu den lugá ora mi ta bisa bo lanta lanta pa lanta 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 lié pa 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 spiritu sali. Bo ta dikon nos no ta sinti koi anto? Keme ta nifiká ku diabel ta nek nos hopi pasobra nos ta kere ku nos ta riba e bon kaminda. Ta spiritismo e koi ta. E ta mester ta bis'é ki dor di bo brua riba gaña e pueblonan. Anto ki ta pasa wak? Ta bon pa bo ta na altura. Diabel ta preparando nos, nos di generashon, e ta preparando nos Pa ora e manifestá sobrenatural pa nos kustumá ku e kos ei. Ta bis'é ta si kuki. I bo sa masha tiki di nos lo por skapa. Masha tiki. Pa bo skapa bo mester tin un poder sobrenatural ku yama Spiritu Santu. E úniko manera ku nos por skapa, Spiritu Santu. Bo sa ku ora anteayer anochi M'a mira, djobe anochi, m'a mira loke e orkan a hasi den riba den Caribe, mi wowo ainda cuau. Mi di cu Dios, e coki no ta orkan, ta diabel ta bezig asina aki. Ki bo ta kere pa gobierno bastante cos ni? Ke men nos mester lanta fo'i soño, mi ruman, nos ta biba den tempu final, a. E kon aki no ta no ta orkan. Hermano White ta bisa, Diabel ta bai hunga den e sentro di naturalesa. E sa unda tin e lugar, e ta hunga ku nan. E ta bisa meskos ku abo. Meskos ku abo por kue un glas di awa, bo drai den dje forma un wou e awa. Diabel konosé e sentro di naturalesa. E ta bai hunga den nan, produsí orkan, e kosnan aki. E orkan e e irma e ta kou diabel produsí. Kou diabel produsí. Ki protekshon bo tin, mi rumannan, wak pega na Kristu. Pega n'e hòmber ei. Pega na Dios, pega na Hesus, tene na dje. Praktiká kristianismo. Un problema ku nos tin hopi grandi, shunan, ku nos ta kristian riba papel. Praktiká kristianismo. Esnan ku ta praktiká kristianismo, nan no tin ku teme. Ta diabel a bisa Dios, diabel di ku Dios, ku Job tin un barera rondó dje ku mi no por yega. Duna mi un chèns kuné. Kita e barera. Tin hendenan ku no tin e barera ei. Nan ta yega manera e kier. Ora bo tin Dios su mandamentu nashonal, ora bo ta respetá e kosnan di Dios. Bo tin un barera rondó di bo, bo no ta ripará. Bo no ta ripará. M'a ilustrá poko dia den un den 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 un un programa. Laat mi terminá esaki. Den un programa mi ta kòrda un vigilia. Ento a pidi un dia ku nos. Mi ta kòrda Ento el a pidi mi un e tabata endemoniá. Anto el a puntra mi ku mi por a ban kuné pa nos bai resa. Mi a kustumá bai ku hermana, un hermana ku gusta hasi orashon mes hopi mes. Mi ku nèt ta bon, bèl e ruman, e ruman di ku mi e no ta bai. E mi a di shòk, so awo awo tambe tin ku bai awo, tin ku bai. Anyhow, Ento bini, el a el a bèl mi ku mi ta bai mi a sinti bai. Pero lo mi preferá pa nos topa ayanan si. Di kon ora nos ta bai, e ora ei nos ta kore kombersá, pero si ami so bai mi ta resa fuera mi sali ka, pero mi yega einan. Anyhow, ora nos a yega, Ento por bisa bo ku ta ku ta bèrdat mi papiando. Ora nos a yega drenta den e kas, tene nan mester a tende mucha, pero no kore bai. Bèrdat Ento? Tene nan mester a tende mucha, pero no kore bai. Ke men, sin nos sa, tin un poder ta kompañá nos. Nos tabata sa. Su rumannan mester a ten'é pa nos por haña chèns di resa kuné. Si no, lo el a kore bai. Awor, kua e ku mi ta konta bo pa bo kere ku mi ta masha bon? Mi no sa. Loke mi ke menta, mi ke mustra bo e poder ku ta kompañá bo sin bo sa. Bo komprendé? Bo tin e kos ei. Dios a primintí den, den, den número binti, bintikuater. Número bintitres ku bintikuater, bo lesa, bo ta gust'é. Kaminda e ta bisa bo, No ta eksistí brueria kontra e pueblo di Dios, chonan. Balaam a bisa, No ta eksistí, bo no ta yega ku nada. P'esei e ta maldishoná e pueblo, Dios ta kambia e maldishon den bendishon. No ta, no kere den e konaki, no kere den brueria. Dios ta mas poder ku diabel. Ke kiko ke esaki ta para bira? Pa bo bisa bo ta kere bo un hende tin un kos bo traha. Bo traha kiko? Ki bo tin bo traha? Bisa mi. Un un hòmber òf un muhé ta sinta aki nan te anochi ta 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 resando. Ki bo tin bo tras? Ai no yu. Tin hende ta kasá bo si bo sa? Pasobra nan no sa ki poder Dios tin. Bo no sa kuantu poder Dios tin riba esei. Bo no nada teme brother. Kere mi? Kere Dios. Nos a bai terminá. Yegando na fin dje historia dje mundu aki, bo tin un eskudo ku Dios a duna bo. E pueblo ku ta warda Dios su mandamentunan. E ta bisa bo Balaam a purba dos be, por lo ménos. Tende ki ta bisa, esei bo ta haña den den Bintikuater, Número bintikuater, un bai bou. Balaam no a bai den pronóstiko manera el a sié e promé bianan. El a bira su kara pa e desierto, anto Dios a dun'é un vishon. Primer e promé el a purba ku brueria. Ta p'esei e por a bisa ku no ta existí brueria kontra e pueblo. Anto bo sa ku riba den e vishon ku Dios a duna Balaam, Balaam mester un un hòmber salbá, pero bo sa kamba e p'e di? El haña vishon te Dios a mustr'é e pueblo adventista shonnan ku e pueblo ei sí Lo tin Hesus i lo tin e dies mandamentu. El a mira i ta p'esei el a bisa, Mare mi por muri morto di un hustu. Balaam a bis'é, Pa testifiká na bo ki poder tin ta kompañá bo. Dios su kusha. E tempu ku bo a gasta den vigilia no ta tempu pèrdí. Ku bo kere ku ta tempu pèrdí, bo ta kiboká. Lo bo bai mira dikon tabata importante ku bo ta aki nan awenochi. Mi ta garantisá bo ku manera bo ta aki lo bo mira Kristu bin. Mi ta garantisá bo asta e fayonan ku bo por tin ei, ku bo no por sali fo'i nan, Hesus lo kita nan pa bo. Pa e echo ku bo a sakrifiká nan. Bo sa ku Dios a wak sakrifisio hopi, no? Nos a bisa, bo ta salba sakrifisio? No, pero Dios a wak sakrifisio si. E ta pasa furado si. E ta mira kon dushi bo por ta lora riba bo kama hopi i bo ta sinta akinan. Bo ta pasa ta kabishá, pero pero bo t'ei. Bo t'ei pasobra bo ke t'ei, bo ka keda na final. Bo ta bai ta bendishoná sho. Kere mi, bo tin un barera rondó i bo, no hende por ke t'ei. No, diablo no por kit'é. Tene na Hesus. Mi no sa ku por ta bo tin un problema ku e nochi di salú. Si ta problema di salú bo tin, laga mi bisa bo ku ami sa prediká milager. Mi sa kuantu hende mi a mira kura, mi a resa ku nan a kura masha hopi. Mi ta prediká milager si no, pasobra diablo ta hasi milager fin tempu. Pero pa bo sa ki poder Dios tin, shonnan. E iglesia ei ta un iglesia di poder. Rende? Anto mi ta bisa bo si bo tin un dificultad por ta si bo tin bo tin un malesa. E homber cu a lay lanti bo ta tin cancer di prostat. Ora mi a yega dokter dan mi nunca como mi a rey na koud. Nunca mi a rey na koud sine. Tog di tin cancer. So was mi a muri den consultorio. Mi ultimo test a bay awor cu mi sa mi ta cu aña. Nan di bo ta mas mihó ku un hende ku no a nanse ku kanser. Loke Dios hasi pa mi pa hasi pa bo tambe. Si ta si ta nesesidat bo tin, kòrda ku Dios ta doño di tur kosnan. Bo Dios mi ta prende bo dje, òf no? E ta doño di tur kos. Tin bia ta permití su yunan pasa den problema pa nan siña algun konan, pero e no ta permití nan afligí di skopa pa diabel su smak. No, esei no. Mi stima Señor, abo tambe? Kuantu di nos stima Dios? Laga mi bisa bo, Dios ta hiba bo shelu pa e amor ku bo tin p'e. I si mi no mira bo mas un dia, mi ta spera ku un dia ora nos ta biaha di mundu pa mundu maske dja leu lo mi mira bo. Anto lo mi zwai man ku bo bisa bo, Ey, bo ta kòrda tempu nos tabata riba mundu ya? Felis anochi pa bo. Bai kas ku poder di Señor. Dios ta bo fortalesa. Nunka Dios a laga esnan ku lo konfia den dje bandoná. Nunka, shonnan. Si bo ta sinti ku bo ta manera bandoná, dobla bo rudia. Dios ta yuda bo den e nomber di Cristo. Dios bendiciona bo. Tuma e mic pa mi no sinta. Quiero yama brother Ciro Martina masha masha danki. Quiero yama hermana pa bin cera cu oracion. Sí, hermano, como dice la palabra, temed a Dios y da gloria. Eh, le pedimos a Dios muchas gracias por esta oportunidad que nos dio. Muchas gracias por darle la oportunidad a Steven de pensar en esta tremenda vigilia que nos has dado mucha enseñanza y nos ha dado mucho, mucha motivación para seguir adelante y seguir creyendo en ese Dios todopoderoso. ¿Cuánto dicen amén al tremendo mensaje que dio el hermano aquí por instrumento del Señor? Amén. Vamos a tener una palabra de oración para despedir esta tremenda oportunidad que Dios nos da. Por favor, si nos ponemos de pie. Ok, vamos a tener un una palabra de oración. Oremos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Señor, te seguimos dando las gracias, puesto de que no merecemos la oportunidad, pero tú eres un Dios de misericordia, un Dios que nos has prometido irte y venir a buscarnos. Entonces te seguimos dando las gracias porque hemos aprendido esta noche. Esta noche hemos aprendido de tu mensaje, de todas las personas que tú has usado en tu nombre para que testifiquemos de tu palabra. Y ellos han testificado de tu palabra a través de tu Espíritu Santo. Te seguimos dando las gracias una vez más a todos los hermanos, a todos los amigos que nos han acompañado en esta noche, a todos los líderes, principalmente a Steven, su esposa, que de verdad fue una noche tremenda. Y te seguimos dando las gracias por todos los hermanos también. Y le pido en el nombre de Cristo Jesús que, que bendiga cada familia. De cada persona que han estado aquí presente, de los hermanos que también se fueron, que también Dios dé su bendición y que también, Señor, siga derramando a cada persona que Dios lo usa para que de verdad pongan una vigilia en su casa, porque de verdad no tenemos tiempo, no tenemos más tiempo y de verdad el tiempo está corto y necesitamos saber y necesitamos pedir la ayuda de Dios cada día y cada noche. Y ahora que nosotros vamos a nuestros diferentes lugares, que el Señor nos siga acompañando y que el Señor siga quedándose en esta casa con Tiben y su esposa y a cada uno de nosotros que nos acompaña. Una vez más, gracias, Señor, por la oportunidad que nos ha dado, ya que muchos no cuentan con esa oportunidad, ya que muchos hoy se encuentran en dolores, en sufrimiento, en pánico, de tanta destrucción, de tantos huracanes que hay, Padre, porque no saben y no se imaginan que tu venida está cerca y que tú nos dices, Señor, que vayamos a predicar tu evangelio, a buscar armas, para que tú, cuando vengas, Señor, nos encuentres preparado. Ayúdanos, Señor, ayúdanos a estar preparado, ayúdanos a ir a cada vigilia, a cada campaña, a cada lugar donde se predica tu evangelio, para que nosotros podamos tener un entendimiento a través de tu Santo Espíritu y una esperanza a la hora de tu venida, Señor. Te damos una vez más gracias en el nombre de Cristo Jesús.